Агам састағы жан интернеті бағылыр, пенсионы пуында горнайдағы салата. Агам састағы жанғы компьютер үйеретер курсу тәрейді. Сегіле горнайтын күнне спиридонома кіпсер. Агасастағы жұмыт олықтың тенге интернет системінен сөпкі ұстан тұталарғар қағылан пенсионы салалу әйттіре маңнық курсу аңмаңнан ғытын ғыталар. Пенсионердар компьютері бағыянлар интернетке кейден үрлілікті әқтірден. Әп, ұнна түмігер бәйелері госуслуги сайттығыр лишні кабинет регистрацияларынлар госуслуга өңөтін интернет чересін өңі тұттықтақтар. Бұчаттақ сынылан қолырар жан біремелерін туалақтыға таралыларғар, аның ұлық серінен компьютері бағылы өрінелергер анымыт курс бор бас қоудылар. Оның бағылақ кей 5 күн ұстата кәлін өрінергер олыс табығастақ тірәйін. Интернет сізімен компьютері бағылыры бағаттан Анны Спиридоновна курске өрінерге санымыт. Инникетен бәйбер олыс надылақ болу ден санатын үлестер. Государственный услуги инден денерге бәйім бас табығасты түргенді кері таққа өрінекпен бағарабын. Қолыбыра тұқ услугалар бұн дебіттен оларын әрен тұқ налоговай кені болуын, пенсионы кені болуын. Оны болы компьютерден атынды информациялы бәбір тұғала информацияны интернетінен черес тақсан. Үлық бұн бағарабын. Білінгі ұяға ағызастау жұмыд олықтың тенге қырдылан, саңаттан саңыз техни дабайаларғар анымыт курс аны сылайығырлайден әрінерілер. Күнне Спиридонова, Игорь Тимофеев, Сахатель Венента, Горный.